Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 12 tarík Novembar 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bangalor hálot kélai zano dóile koumi kélari. Eto zonor átot mazé ham, hone hontí hondillare gom buziyóre gorér. E hálotor uore gom óibo de yián Allar átot, gom edde hóraf. Kengori toi zodi se añára kélai zani dóile, kiccú Arkanor zobinollai, Arkanor maincóllai, añárar anewala jenereconollai kiccú bála óit fare. Zetókkon thaim fai, hétókkonor bútore hotónot toktó faldai zagói, yiánor honó estecon nai, thíkana nai. Anewala din zetóto bura aiyédde baade bála bicí hom lot fa. Giyé de ottú endilla de, bafor zobana loi fuar zobana loi bec hom óigiyói. Ó agorottú cánti en hoitó, ehón ocántir wokto aigiyói. Manúice zetóto duniyait bicí ór, sistem ó eto dóilla, tokolif ó eto dóilla ór. Étella thaimor uore zodi añára ehón asé de sorkar loiyóre kiccú kélaiyóre zodi Arkanor zobinolla kiccú ham bekkíne gorí faro dóile faida óit fare endilla. Aziya Bormaye hoddin fúno. Tongkuriyar mazé NUG dase Tongkuriya sorkare NUG re pawar di raikké. Toi Sai Kaunsiye hoódde zodi tuáñra embassy zaiyóre no mohtaj no ó dóile, embassy zaiyóre zodi mohtaj no, mani embassy mazé zarattu visa thaim furai giyói, zarattu passport thaim furai giyói, illa tilla hodún cis ín zodi no goró dóile tuáñrar passport haçi diyum. NUG, Sai government en hoór. Tóile manúic bicí issá NUG re mustokil ofis, NUG re torfóttu barái di farer, ítarare héndilla pawar diye sorkare. Ar dase decór mazé anasing goijjé de híanollai, hían tase kúli diye, hítarare hían tase decótti Koriyattu duñrai no de fán héinla goríyore diye, ar NUG r pawar bicí soler híin loi kiccú maramari ókkol soler. Cis ín diye zuban maramari. Te Borma koumor uore ziyanor zoriya aza firi. Yar bade Bormattu faraiyé de Thailandor mazé kiccú manúic ókkol asé de, dase Amerika zaibogolla buliyóre lainot asé. Ó, Trump sorkare bon, toi anewalare bon gorí diye. Lis ói giyói, hítarare loi zargói, ar bakigínore kúliballa asé, tara sistem banar. Sorkar ehón ziba aiccé, hoódde, añárar decór, añára dase, aiyó tuáñra, doroza bon nai, legal aiyó. Ulda fatari goríyore no aiccó. Suida goríyore aiyó, ziyan sorkari bafe. 3 nomboror mazé rati udu prole goredde héçe yiánor miting gorer Azerbaijanor mazé. Ta Azerbaijanor mazé yiánor miting goredde mani, mousumor, mane mousumi miting eriya. Duniyar mazé 5 lomborot foijje Pakistanot borof fara wagaira wagaira ham tam in eriya 5 lomborot, mousumi, mousum hóraf mousumor giya. Te híyanolla buliyóre, ebaror miting de asé Azerbaijanor mazé goredde, ítara COP20 buli hoiyóre sistem banaiye. Iyen Bormaye hóbor tuli ainne de, giyói de, 20-25 bosóror mazé bicí hóraf óiye, 20-50 cán fara, giya de asé, nac gorí félaiye, borok ó murad, borok lami baiccór mazé, borok faní óiyore lami baiccót, dec báñgi loi zagói. Endilla eriya, inte kissú hotá hoiyé. Ar decót aiyé ehón, Aim Rounir mazé, plane mazé guli mariyóre Mog bagiye félai diyé enkor. Ar mazé guli mariyóre Mog bagiye félai, yián hoddúr zai foijjé goi yián hoi no fare. Aimor de asé ziyán ekkán airport asé, yián Mog mazé mota manúcor lorasora beci hom. Manúcor lorasora beci hom. To maramari der hísafe ítara de asé Mog ókkolor mazé Mog hor, lekin hókumote hoddé yián añárar mazé eilla ítara cai ane gore. Gumraiyé dec Bormar át ítara de kissú kissú mazé mazé guli guli ul fatari gorér deri. Te gura gura gáñthi asé de hoddé beggún loi félaiye, airport tiyarport beggún loi félaiye aingor. Te aijja bóle ita aiccé de plane. Helicopter ariba. Hána dite aiccé de helicopter ekkánoré mari duá uráiye, ene uri. Ar oinno oinno hóbor tui dahár. Te háraf óiye, zargói yó dodiyan, itarar átor mazé dóra no de. Hána ola. Toi sairgán accíl buli hoór, foila ek cokkor aiccé, dusra ek cokkoror mazé de asé, itara guli maijjé hotá ari, ekkán. Yukreinor de Raciya kas cóor hoódde, yíanor mazé de asé beci bare, beci beci Raciya. Kissú manúic fañs zon, sair zon, gura fuain endilla tendilla bout, kissú kissú zagar mazé moijjé de, endilla hóbor ókkol der. Toi yíanor babote goto bicíbbare de asé Trump ar Biden sorkar. Toi tará raza dunúa boiyóre bicíbbare White House ot imprudor mazé hotábattára boiyóre hotá mitin ókkol suini goijjé de eçé. Biden sorkare Yukrenolla buliyóre special Bidene, Amerikar de asé special, de asé giyare Trumpore request goijjé, tui lorai bondo goris. Yukreinor modot diya tais, Yukreinor modot ziín asé, iín de asé bondo gorí no félais. Iín tin beci request goijjé enkor, iín biyoir hóborottú zanadde. Te Houthi ókkole de asé Israelot bom maijjé de eçé, bom hon fotor mazé furiyóre, giya maijjé de, risaruk maijjé de. Fotor mazé furiyóre roin ton zoler enkor kissú thikana bozin foijjé goi enkor. Iín hoddún aijjar hotá, endilla Bormar babote, hono Rohingyar babote hás hono endilla ekkán cis hotá lot no fai. Há, koumi masala de táibo. Koumi masala táibo. Koumi masala en hoile, hone hon halotor mazé asé de yían. Ar ze zettór manúic, hítarettór uggúa manúic tuaiyóre hoijja goré dua. Accá, ene. Te koumi masala táibo. Keme keme, manúice manúice, ítar goi óite loi zargoi, ítar gin óite loi zargoi, ítar gin óite loi zargoi. Kemot eçiyo, heçiyo, eçiyo. Kiyá? Duniyai herose furai giyói. Goddare furai giyói. Sunnoti Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnoti Rosulullah nai. Beci hom. Tuaile lon no faiba. Kúb uottí fitfat, bútore sodor gat hoódde. Tura gorí zodi atikká honó uggúa maincótti héndilla ibáttu iman asé, din asé falla, mone mone zodi héndilla lagileyó, to hoddúr zaite zaite ibáyó tura gorí thiañ uddár di saile ótfa. Ar noóile tura dase ki nam hoó, fóti córik gorí honó mikká has karbar goille ótfa iman hoddúr asé de yían. Ya noóile tura gorí baki taki dile toi ótfa zagói. Ibar hoddúr din, ibar bútore furaiya de yían. To iín táibo, mogor nizor community-r bútottiyo dase aksar issa endilla hoi zargói. Allaye basók, húnikiyóre húnike bala zuri jonnotot golai no fare. Allattú hedayot tuáñttú maga foribó. Hedayot Allattú, Allakká dua gorí sen goille ham nai. Tuñí nuwaz no fori, uñite fori kariyo. Tuáñre fañs ottó nuwaz foitto hoiye, tuáñr dua, tuáñttú baró behétor kiyé magi no zane. Tuáñr dua, tuáñttú baró behétor kiyé magi no zane. Maga no óibo kiyá, tuáñr dil loiyóre, Allar loiyóre lago de tolla. To tolla tuñí mago, nuwaz foro, ek fata Kuran Córif foro, Allattú mago. Beci gorí Kuran Córif foro, beci gorí Allattú mago. Nuwasor mazé bec gorí thaim lago, sóidar mazé bec gorí thaim lago, rukur mazé bec gorí thaim lago, héçe Allattú mago, beci gorí mago. Tuáñre Allaye dibo. Tuáñre Allaye dibo. Apke zodi tuñí nuwas no foribá, hottó foijjó, yián óile jonaza, baf moijjé, ma moijjé, sasa moijjé, hone kiyót jonaza, muúnti aiccé, fúañijja aijja moijjé, jonazat foittó, gaa taa dúiyore. Endilla ujat háiyore mosjidot zaiyore zodi tuñí Allattú edún magor, Allah añáre ekkán dec de, añár mosibot beci, fuain cán fanná farai no farir, soli firi no farir, añár solafira beci tonkis, unti balak diye, inti duñrer, inti lorar, unti aiyer. Tuñí ebadot hoddúr goijjó, yiánor uore depend. Rizik tuáñre Allah dibo. Rizik Allah hoiyé de ki sairgán hotá hámaka, hayat, mout, rizik, hedayot. Hayat, mout Allar átot. Tuáñr hayat zeddúr din asé, zeddúr asé, eddúr fai zaiba goi hóore dhoore. Mane, mout Allaye zetókkonot mone hoó etókkonot goríbo de, Allar thaim zetókkon asé. Tuáñre zedún asé edún hámaka dibo. Tuáñr rizikot zedún asé edún dibo. Sistemor uore dibo. Allar sistem. Hedayot hoó de yián Allattú zare mone hoiye tare dibo. Yián endilla. Lekin tuñí Allattú mago de óile, Allah, tui more hedayot de. Hedayot dini di. Allah, tui more hedayot de. Tui more hedayot de. Nizorke nize age mago. Ar zonore dibar hotá hoiba de yián de sóiyi, Allah, mor bafore bec gorí hedayot de. Egana uccíle bec gorí mago na. Ó Allah, mori giyé de hítare Allah rahmot gor, tarar gunare maf gorí do. Ar zara niki duniyait asé, tarare hedayot goro, tarare din bokcíc goro beci gorí. Zetó din aibo, híbattú bura neeli zaibo goi. Zetó din aibo, manúic híbattú bura neeli zaibo goi. Noóile de hámaka ibe ite bura. Kiya, bura goler bulite maincóttu din neeli zargoi. Bura goler buli maincóttu din neeli zargoi. Din zetó tuñí bec gorí golaiba, tuáñttú bura asté asté neeli zaibo. Étella Allattú beci gorí hedayot mago. Allar ebadot gorí gorí mago. Allah, moribar cómot more kolma nosib gorí dise. Mor bafor kolma nosib gorí diyo. Mor egana ucce arailla farailla fuaijja aijja decóitta mumen bái aijja kolma nosib gorí diyo. Yián tuáñlla óibo de hámaka. Kiya? Sobsete tuáñr gán tuáñr gorí maga foribo. Yián no mago, ar zone dua goríyore, ítalla beci ói zaibo dua. Tuáñlla second person, third person ot tuñí foriba de. Ar zone dua goríbo de. Hadise hoó de, tuñí uggwá maincólla dua goijjó, Allah, tui ibare rahmot goro. Be biyarami manúic uggwá tha marer, foran lotti roiye, Allah, tuñí ibare rahmot goro. Ibar gunare maf gorí do, ibar azabottú ibare basailo. Tuáñlla ógiyoi hamin. Tuáñlla hamin ógiyoi. Í hadise hoó de. To hé hisabor uore tale ar zone dua goríbo de cis yián, ítalla beci ógiyoi. Sowab beci isse ítalla ógiyoi, hedayot talla beci ógiyoi, sowab beci ógiyoi, tuáñlla second person, third person mazé tuñí foijjó goi de. Oddókot, sair borator, ek boratot, héçe foijjó goi de tuñí. Tuáñr gán one no hoi no farer, lekin tar gán ógiyoi. Étella tuáñr duare tuñí bec gorí mago. Tuáñr hedayot tuñí bec gorí mago Allattú. Insanottú golot asé, in Allah, insan golot, golot asé. Golot híinore sudarai sudarai, golot híinore de asé ki goro? Yad di di, yad gorí gorí, yad gorí gorí ore, tuñí gunare maf so, Allah tuáñre mafó gorí dibo, tuáñr hár zindigir sistemore de asé kúlasa gorí dibo. Incállah, bekkúnore Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.